Kurumjari, ELITETV ki special talk meng tabiri bising Muhammad Taram Okchari maruina ngasi akune puzarle ba topic asi akhoi si Kanana Kanano Manipur de khunda mine ba tongan ton ba frup sing asi Kanana Kanano kadai dagi horaki karam maina khunda raki karam babu karam bajati da chanbagi haibni sing basing azu khoi kasi khanaraga miyam da khoi thamjaga bani maruina gosi akuina unajagdri ba myasi te kana sunate Manipur ke dum yamna academician aduga social activists aduga koi kanglai pak kan balukki vice president to purba longja L.Munindro ni amada oza L.Munindro putra mokshiri kurumjari oza maruina ina khangge ning si haujuk si khoi Manipur ge hauji leire issue sida kanana karino haibasi khangdaba ge achoba issue mu lairi aduna akhoi hauji achoba issue mu oire basi khoi cookie kangbu singa si hana cookie haina leirambra karam baita na khundara ki karida du karam bajati bu cookie chingi na daga chingde basi mayam na chamam na bam le aduna in an ba khangje ning basi khoi cookie haiba fruit basi Manipur da karam ba kan dagi khunda ba horak ki ba horak ba ge karam haine le rakhi ba ge mapdam du da mokhoi gi population kamai le rami adu haujina kai le basi ojai mod am thambi aina kham khara mayam ya pham thamjage ko cookie hai si akhoi gi British ki political agent Major General Sir James Johnson iramba lairik Manipur and Naga Hills page 45 de yauri se ko imatiam tang pajar ke ko cookies anan haure mai si the cookies are a wandering race consisting of several tribes who have long been working up from the south the cookies they were first heard of as cookie in Manipur between 1830 and 40 1830-40 is the cookie has ta yana tai hairi ko though tribe of the same race had long been subject to the Raja of Manipur, the new immigrant began to cause anxiety about the year 1845 and soon poured into the hill tract of Manipur in such number as to drive away many of the older inhabitants. So I thammirame Sir James Johnson ko aduga cookie hai sigi moigi origin se ko their original same like the same page da ko their original home cannot be correctly ascertained, but there seem to be traces of them as far as the Malay Peninsula. He sumdoi neba. Kaino di si akoi gi Manipur and Naga Hills page 45 ta Sir James Johnson na hairame adigi ani suda akoi gi Thomas Herbert Lewin man ibelairik Wild Race of the Eastern Frontier of India ko mital publication ni sedum mayam adum laibi odum phangni ko sidagi sida yauri si moigi Pemberton na sida harami 83 page 83 de ko the origin of the tribe is a doubtful point. Pemberton ascribed to them a Malay descent. Ani suda Pemberton na habirame Malay descent na ko adagi amuk akoi gi sida akoi gi Thomas Herbert Lewin na mu harami si they came originally from a country page 159 de ko Paul San Pango Haiboko as to where this country is situated account vary somewhat. By some it is said to be their Malacca. This would ascribe to them a Malay origin. Sida akoi gi Pemberton na haibirame adagi akoi gi Thomas Herbert Lewin na harame ko akoi gi wild races of the eastern frontier of India ko bularikta adi ngasai gi British ki political agency sina harami si moi si pangi isan manate ba British anthropology am kalli ko mai de moi hen kalle anthropology se ko adon moi na khangna iramine ba ko simalai ado akoi gi moi gi origin si Malay Peninsula haisina cookie se ko ado moi dige heno powerful obe kangum no moi si tanthore eba tanthora moi si samparup central china sinlung masi akoi hujikti lai pondre ba sinlung haise ko aduna ngasai gi moi gi akoi gi paite masana is lai ko the paite a trans-border tribe of India and the Burma ko masi kanana ibno da ice kam ken thang aisine ibne kanana forward toramge da forwarded by Professor B.K. Roy Burman. According sigi akoi chapter 1 sida introduction the yarum si according to the local traditions the Sin people originated from a pit somewhere in central China. Sin nei di cookie buni ko Sin nei se akoi gi Burmese sing na cookie da piba title neba see Linguistic Survey of India volume 3 part 3 page 3 the yauriba the word chin and the cookie are synonymous and the word chin is given to the cookies by the Burmese adi sida particularly se mention to be chin hai cookie neba
moigi origin si akoigi somewhere in central China na moina panbada yauri ba adigi sigi akoigi jo nation ko balai Dr. PS Hokum ni ibela exercise moigi angang kappa matamda moina akoigi moigi maronda moina khare iri ko masi akoi arta khangde aduga silung aina yauri ba ko adi moigi angangi tiffin se moina silung dagi porkani ana haibane na moi kabui sing na arta hantoi isai si moi kabui sing na khangdabdagi saubni masi akoigi kuki gi isai oire se masi hojikta khanga pudong tawri ko mi gi isai sau haitare na ko aduna ngasai gi silai renga sagi moi silung an sakui isai do ko aduna moi si moina leiru mafamda moi si autonomy het taluba state het taluba adagi moi halaga sum tan thorok bane ba China dagi su moi si akoi gi kangu irang ngai di moina kari no khra talo di moi si selak bane na yauri ba akoi gi mari intellectual ais pudaiti du ibelarik da mar ko bolarik ta moi si sanjan china sinlung dagi kangu irang ma selak bane na yauri ba adagi moi si malay peninsula dagi central china sinlung da moi si ele sanjan china sinlung dagi moi si Burma da sangjale Burma da scatter tawre China khundare aduna moina Burma da moina laibu matam sida moi mi pangkong da kausan da moi mi yamna ba pangtong da tawba aduga khoi gi khun pangchaw da chawthok ba adu Burmi sing sina moi se unreliable friend ne treat tawe moi gi ne sir sida ko noi sida khun taw se kanan taw in ta na khoi gi sip na hai sip to goro phara jen thame ma khujin ka ande adagi khoi gi masam zuka ande moi je la ri yauri zalengom ko bula ri ta ko adagi akhoi gi kuki machine thi na mercury se boil tawraga maya da hijal hat bai wari su yauri ba 1948 49 da moina Burma da state ta lui ba then again 1967 da akhoi gi Saigang division central Saigang division je autonomy oire lok thu ba adagi Burmi sing na moi hala tan thorak bane ba hat pe sum na hat pe te khadaon operation na akhoi gi bogus akhoi gi moi gi registration kanu to wi ko ada akhoi gi moi je machine gun sina koi kakhai raga akoi nomoina panbasu pandabasu pulap phummaga hatkibne ba madu kibdagi Mizoram da Manipur senjale aduna 1992 3 4 even 5 hoba koi gi naga ko ki class hoki ba masi naga ko ki class se ethnic class na te ba masi foreigner issue ne ba khangda gangu kharana masi ethnic class ne haiba ne ba ethnic class ai si laminai ba kang basen hana suna to ba khana sena to se masi ethnic class hai ne ba ozagi da lakting da na thamjani si karam ba kanda gi khoi Manipur da moje khunda laita ba horok page 19 kya gi orini aduga 18 kya oibno adu thambiyo aduga mogi matam dugi population se kya amle mi de ozagi research matu ne kai lege du tham ai madu ai na kham khara thamjage ko ma khoi gi khongjai khoi gi khongjai hai se masi hana na lak bane ba masi khoi gi Saitharol kumba ba 1936 da phongba khoi gi Paung Kulisan Roy Kari na Pongba like akhoi Kulisan Sarmon Pongba like the sum yauri PS599 da akhoi khongjai haisi moisi pamhaiba period 1741 da moisi kuntra da ina ni phu mung la e hai ko moi yamde akhoi unadministered sandwich border area hai ba mesi khunda ne mitei singna tangkhul singna noi kadai digi lakno hangba matam da khongsai hai ba aidi moi si Burma da khongsai ko bu khun lei adurigi lakne hai bane ba moi khongsai khum me ba moi yamde moi kuntra de ni phu muk ne ba khara khak ne ba second da bungla isna khoi wifi ko ki hai sine ba masina khoi gi gambir sing matam 1825 1834 sida khoi gi wifi ko ki se lakhi ba aduna khoi gi wifi ko ki celebrate their coming ceremony during the reign of Maharaj Gambir Singh. It has stopped now since 1996 so as to prove themselves they are the indigenous people of Manipur. Adu sum pangthoktra laitar boin we si Manipur gi yellow mini indigenous people ni se highway yaro in 1996 se lepre ba wifi ko ki na moina Gambir Singh matam da lai na moina celebration tor ma se 1996 ki mamangi local newspaper mayama da phonga mini madu mayam collection to gira dum khangni ba hoji hoji musale ram gani ba ko adu collection to biro sigi matung da aimo la e adi matung da akhoi gi mar la e ko adu moi gi mar gi intellectual ais pudaiti adu ibelarik da mar ko bularik da central china senlung asdagi moi se kanu ki rang masela kunena moi mar masani ijabularik te yawi paite gi su le redna adigi adu matung paite la e simte la e aduna akhoi gi
all cookie kanano hai tar boiding asai khongsai ne adigi wifi ne imol ne mar ne paite ne simte ne moi taruk si all cookie ne ba aduga akhoi gi imol si moi si Manipur gi indigenous people di oide adubu khara amna moi si naga group na singjana ba tawi khara amna cookie na singjana ba tawi adi khara amna imol oin leijani haibe yawi adu moi matang ai sam pa matiam tang panjaram ge 1757 da vegas andagi matam da ahum lak khunta khare ba asi akoi 1757 da akoi gi Burma gi ningthau yu ungjaya asna Manipur da lan tar matam da Iravati turen ma pan da ta ba akoi gi imol singjina moina mateng pangaga lan tarakhi ba ko na thang da moi se Manipur sang matam da Manipur gi mafam taramari da khun tarakhi ne ba kha imol sin hun imol khomdam phai imol khudeng thabi imol chandon pokpi imol aina khoi gi unapal imol aina mafam taramari khun tarakhi ne ba addiction si oijare aduga ngasai gi akhoi gi thadau cookie harise thadau cookie si khangda ba kharana ko moi si akhoi gi indigenous ni aduni adani na haibe aw thadau cookie si de akhoi gi nursing maharaj gi matam 1845 1850 Colonel William McCulloch na moi se khunta han gi bane ba cookie settlement se khoi gi Colonel William McCulloch ta sinai akhoi gi nursing maharaj na ko adugi matungina moi se akhoi gi Manipur da khun tarakhi bane ado akhoi gi cookie si kana no se habetang pathok jage ba ko hoji phogda lari si list of scheduled tribe in respect of Manipur sida akhoi gi naga adagi cookie puna tawraga tribe kontra mari lei sida akhoi gi aimol gangte mar mizo paite ralte simte sukte thadau wifi adagi any cookie tribe haiba ma adagi mate haiba ma moi tarago humdoi sidi akhoi gi cookie ni aduga moi se Manipur gi indigenous people natte ba ko adu sida serial number 27 da yauri ba thadau cookie hari sida group contra amuk challe ko ai pathok serake the following are the recognized Thadau tribe covered under the amended White Government of India Ministry of Law Notification Order Number SRO 24777A dated 29 October 1956 New Delhi 1 the Guite 2 the Dongel 3 the Sitlau 4 the Singsit 5 the Kibzen 6 the Hokip 7 the Chongloi 8 the Hangsing 9 the Tokthang 10 the Lozam 11 the Haulai 12 the Tuboy 13 the Saum 14 the Kulho 15 the Lupo 16 the Lupeng 17 the Mishao 18 the Mate 19 the Baite 20 the Lungdim 21 the Ngailut 22 the Kinlung 23 the Insun 24 the Jongbe 25 the Lungkim 26 the Liantang 27 the Thangjio 28 the Changsan 29 the Langum 30 the Koyung Thang moi kuntra se thadau cookie gi manung jalle moi singse subgroup haigada subclan haigada ko aduna thadau cookie hari si masi Manipur gi indigenous people oide moi si immigrant ne ba ko all cookie si immigrant ni adagi new cookie si immigrant ne adubu akhoi gi lairik kharada ko akhoi gi Colonel J Shakespeare ni lairik the Lusai cookie clan ko sigi page 149 da akhoi gi siru gumba adagi kom gumba adagi hiroi lamkang gumba purum gumba tarau gumba anal gumba adagi moyon mongsang moi kharesi akhoi gi all cookie ne na isalam ba yawi adu masi karmani isalamino haitar boidi translator hape ba cookie translator happy mitai translator happy naga translator happy translator singduna moi singsi all cookie ni aina hairam badigi asagi British ti khangdabani na moina all cookie ni haide chumaboi ning der moina hapsalam ne ba kaino di akhoi gi kom koireng chiru sothe tarau purum moyon mongsang anal funal maring khemte hiroilam ka moi singsi akhoi gi all cookie ga akhoi gi cookie singsi khara khara nakna le ba adu moi se charo maru no ba lon li khare mana ba ko adagi khara culture da kai de moi tinjin question na ki be to ko sinang asagi lon li si cookie singsina akhoi gi North India da particularly Manipur lang matam da sak sage haise thok ya ponte ba laipak haise khangde ya ponte mi haise khangde ya ponte ko nang haise khangde ya ponte aduna moi lon je manabani na akhoi gi sida akhoi gi garrison iramba akhoi gi linguistic survey of India volume 3 part 3 ko sida akhoi gi maitei na ngangi lon se
chin cookie ni ana mana hairiba masi hairibi maramdi kom koireng siru sothe tarau purum moyon mongsang anal phunal maring khemte hiroi lamkang moina ngangari lon sidi maite long na adum iman manai ba mi se mi hai lepak se lepak hai nang se nang hai napa se napa hai ko aduna mayam lai khreba kano affinity se ko aduna moina ngangari lon do akhoi ge manabani na maite ne ngangi lon se chin cookie ni na haram bwa ne ba kaino di moi tara go humdoi du chin cookie ni hajalam mamni na maite ne ngangi lon se chin cookie ni ana hai ta semboi de duna te ba masi linguistic te lak tar bodi proto da muk thira kani ba kana ne hen lige kada di pugi mon thirak matam da lon je akhoi ne moi de lawru na te ba akhoi de gi moi na pugi ba lawgi ba hai tare sina maram oiraga maite na ngangi be lon si chin cookie ni hena akhoi gi je garrison na man ibiramani ado akhoi sauru yate kaino di ngasai moi na lana mamangda ngasai old cookie ni hajalam mamni moi taram doi do moi ga khoi ma na ni na khoi ngangi si chin cookie ni haram bwa ni ado akhoi sum thok pi ra ga loi re kaisu kaino to na te ko da housing si akhoi na pa mi housing si cookie sina karamba cookie sin karamba tribe ta change hai du ga naga sina karamba tribe sin ji cookie de change naga de change se me am ji confusion lei bu au na ji cookie hai ba ja sida chi chali se kom ji cookie de chanbra chandabra daga se anal ji chanbra chandabra ai mol ji chanbra chandabra je khoi sida tuan ba ma gi lei hai tar na ozana sofa ji bauta research work na to birak pani isa du botanist am orga su tuan ba si social work to tana du lak na cookie hai ba group sida karamba changa de ge duga naga hai ba karamba changa de ge to jam thami mu akhoi gi Manipur gi Yelomi Kanano that means akhoi gi indigenous people Kanano hai tar boi di all stone is Paleolithic period te hong lai ra ba hoji phau da 7 clan lai ri se tribe kun ga mari lai ri ba kaino di indigenous people lai sidi masidi immigrant indigenous people obiya te ba cookie ne indigenous ne habiya te ba kaino di medi immigrant ne ba immigrant ne di laga settlement to se masi immigrant hai ni ba migrant nation salaga sahi manga tra lai ba or laga sahi manga tra lai na migrant hai ni ba moi di immigrant ne ba laga settlement to ne ba aduga indigenous ni haita indigenous hai bisidi laga settlement to ba immigrant sing na indigenous ne habiya te ba moi indigenous tribal forum adu dan sa sambur lai jawa ne habiya te ba adu akhoi gi Manipur gi indigenous people Kanano hai tar boi di kom koireng koirau kharam khemte khoibu langte moyon mongsang anal phunal maring adegi akhoi gi khemte hiroi lamkang mau maram pongmai thangkal kapui tangkhul mitei tribe kun ga mari se masi loi 7 clan lai ni ba ko adu masi akhoi na ngakta haibe sunate moi gi akhoi gi tangkhul masana izaba lairik ko akhoi gi tangkhul masana izaba lairik akhoi gi hangba wungnau bingwi khamsui haiba the royal scepter how naga customary law haiba ais makango isni ibni si WA si sakoi kare hoina adum recommendation pibirami ko hari bala riksida moi 7 clan lai na iri moi tangkhul maron de ibni ai artha loin khangde ko moi ni sida hari si sangsini hangba sini haiba mangang si jajo si equivalent oi hai angom si singlai hai sine hai luanga iluni si ga mane hai khuman si simprui hai moida moirang si ningsen hai hopsen ningsen akoi gi SDO kisan ga hakhi da ko ni adu ningsen ko adi moirang si ningsen hai adagi khangan basina silai ni hai adagi sarang lai sangthem sina kare ni hai si samana na kabui du silai ne ba kabui da gangmai si angom ni kamai si mangang ni gomlai si kumani panmai si luang ni smai dok dana akoi gi tribe kun ga mari sida akoi gi salai taret lai sibune ba akoi gi Manipur gi Yelomi indigenous people hai se ko asai kitang jo pathok chara ke mayam se confuse tong towe thangal da angom se akeng hai mangang se haura hai luang se leisam hai khuman se nungpi hai sarang laisang them se akai hai khangan ma se apui lapai hai moirang se hoksam hai ko asi akoi gi mau da lai ni mau da angom se ahui hai mangang se amai hai adagi akoi luang se sinmari hai khuman se akunglu hai sarang lai sangthem se asui anem hai moirang se anui hai adi khangan ma se khote lamai hai ko smai dogdana khoi gi mau da maram da masi loin pathok loi di kuini sangani ko tribe kun ga mari sida akhoi gi salai taret loi lei ne ba hai si akhoi gi oza kainoni iba lairik ko akhoi gi Dr. L. Vegasan ni iba lairik ko a critical study of the religious philosophy of the Mithai before the events of Vaishnavism in Manipur ko like se yauri ba moi gi salai taret lai ba tribe se ko adu mai si sudi mai di tara mari muktani ko adagi
Sigi Oza, Akogi, Ayakpam to Mani, Ivelarico, Mita Yak Salai, a super cola, Exesu, Akogi, Salai Terele, we say Adum Taraga, Marimanga Yaurico. Adegi, see Akoina Pongza, Akogi, Manipurian people, geography, Manipur Suko, Salai Terele, Kungamari, more equivalent, Hapsari, Aduna Sagi, Machine Taku, Akogi, Manipurgi, indigenous people, Kanano, Haitar, Akogi, priest among the home later. Who's it the 7 ladies, a tribe Kungamari lady, I am attacked Panjagi with a call. Although Atashidi, immigrant never. I don't know Moisi Manipur indigenous people in highway ate, Ado Okogi, Cookie Harise, call. Cookie is out Sitagong Hill Tractor, Okogi, gun factory Malaya, Vegas and Matam the call. Sar Harry Verilis is a simple Bistagon gun factory, call. Masiki say Okogi, Arakan Side the Lava, wild tribe Haitar in a call. Moising. No may Masang Batum Sawi, Zahas, Tangat Patanga, but those Asami sing Bangalis, cookie in a coeva, at the corner worship, resisting pick up Toruga, cookie in a minus an agil never, Hanakor Maming Teo Muiseko, at the cookie Harisigi Manunda Moi Nifuga Humdoi, Samuxelli call. Aduna in the Yagi contexta, a quickie indigenous people Odyssey, Aryan Hindu sing indigenous people Oideva, Kainudi Musi immigrant never. The Moisi, a quickie, Nashidagi Sahili Sunga, Songa Mukima Mangda, Central Asia, German Londegi, Nomadic Hardizena, Yao Shenbo in a Moisi, Afghanistan mountain hill range, Khyber Pass, Lalaga, Moisi, Changaga, a quickie, present Pakistan, Punjab and Sindh province, the Yanana Kuntara Kivaneva, Adigi spread Torkudana, Bengal Novatora Ineva, Aduna, quickie, in the Agi context, indigenous Orisi, MP the Haraga Gons, Urisada Haraga Colbill. Adegi Kogi Zarkan, Bihara, Saida Haragana, Mundian Kana, I know Amani Pivani Amyamiko. Aduna, Adibasi sings indigenous people Oeva. Kainodi Adibasi is Sanskritic Harpa, Hindi or doing ever. Adi the Mamangi, Basi the me, Mamangi me, go. As I know, and Humpanzagivido go. Aduna, Kogi, Shina Kogi, in the context, STPDC, Adibasi sing the neva. Go. Adigi Koi Manipurgi, contexta, STP, Kogi. Indigenous people the pig of never go. Can you think as I tribe is a quick Webster dictionary, the December dictionary, Matungina go. Tribe key definition, PVC, a tribe is a group of primitive clan under recognized ship high go. As in a quickie Angom, Mangang, Luang, Kuman, Sarang like Sanctum, Kang and Bamoyang, kind lady say, must see a primitive clan never. Aduga Angom Ning to Mangang and to Luang and to Kuman to kind lady say, must see primitive clans in this ship never. Other Koisi Maitisi ST or whatever 1990 da Koigi Kasi Masa Koigi Government of Indiana, Norisaka Sokotanavana, Akoi Maitisi, Karakoi Norisaka Sokotanavana, Kasi Masala Ram Hiva Sar Nicholas Roy High, British Sarko High Masiko, the Koigi Gopinath Bodoloi, freedom fighter, Akoina the Minister High Premier Kahimo, Assam missing a digo, Moini Tarakazane. Madame Duda Akoigi Manipur की लारी है वह हाई तारने कंस्टिट्यूशन का पाव कोई डिज़मनी देव शर्मा बंक बिहारी शर्मा कृष्ण मोहन मोई कोई हिंदू दे एक लोग कांगू सिंह ना कोई दी अर्जुन की सदा नौदाने कोई दी मिट्टी सीधे कोई की जनरल ओइगदव ने चित्रंगदा विभान मसा मसु सिंह ने कोई कदोगी ट्राइब ओइदोइनो कोई दी कनोनी आर्यन की डिसेंडेंट ने को कोई दी जनरल ओइगदव ने ओइहिवने बा अदुगा ngसाइगी इंडिया दा तिलो मतुंग 1960 की ममांग दा बिफोर 60 लैंड सर्वे तौनबा अखोई लैंड सर्वे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की लैंड सर्वे रिकॉर्ड तौनो ग्रुप अम सुमुला अमेबा अदुगा साइगी सेम ग्रुप मोय अहु मरी दो अदुना अमु अखोई सिंगचलहन गी देबा कइनो दि मैते सिंग द खुनता आरदि अखोई लोइ चथोखरनि मोय फंक्शन तो या रोइना को मोय अपिप वाखलोन हाइदारेना को अदो अकुपदे पंजर रोइ को अमाइ तौना लैंड सर्वे तो हौदबनि अदो हेलीकॉप्टर ओइन तौए लैंड सर्वे दो को सिलाइजरे अदुना ngसाइगी इंडिया दा सही लिसिंग अहुंगा चांगागी ममांगदगी हौना लैराबा आर्यन हिंदू सिंगसिबोबा इंडिया की indigenous people oidraga tribe oidraga in the middle of 19th century lako moine tribe oibia bro india manipur government na sahi humbumdra na tumming da manipur gi indigenous people na taba immigrant kuki nifuga humdoi han esilista lana sanjan greba masi ehu kalaba justice aga na amuka thatpe ya gani ba lana sanjinta re amuk kapata ba natro tribe oidobo na oidre tribe oido mina oire sigi kena badune okay ado koi sai in particular cookie la ka anda
18 kya dagi na daga kai chap chana khoi Manipur da khundaba horoki base madu khoi se suppose bari libi re ngasai Bangladesh som dagi lakiba Mizoram da lakpa Lusai Hills dagi duga exact Manipur da taba horoki ba Manipur da changa ko matam da makhoi missing kya legi ba adugi census report ke matu na kamai na hengalaki ba do madu thambiu za phane adang ngasai akoi gi Sir James Johnson na mana haigib da 1830 dagi na 1840 bag da cookie se taba hore hai re the cookie settlement started sai digi dum hore aduga ayamba sanga khiwide 1845 to 50 sai digi fajan sange adu cookie settlement si akoi gi political agent akoi gi Colonel William McCulloch aisida sinai ba akoi gi Nursing Maharaj na ko cookie settlement se khara amana moisi irregular troop oina recruit tawre adagi khara amana akoi gi porters posai puna boina tawre adu moigi masingi matungina khunta hale even akoi gi McCulloch ki phurkhau dagi paisa bo lokthoga pire haire tolo pire haire moida ko summa laire aduna akoi gi captain dunna iramba lairi ko akoi gi Gazetteer of Manipur ko Gazetteer of Manipur kanani iramba by Captain E.W. Dun ko published in the year 1886 record na mamangini ko masi Captain E.W. Dun BSc in Intelligence Branch Quartermaster General Department of India hai ko ma ko na general bokagi hai masi ko mana captain oiring aida iramba la ni sino authority oidoine ko si Gazetteer of Manipur sina ko matam dugi mogi gazette ni ko ado sidagi sida akoi gi cookie masing akoi gi cookie masing ai pet panjara ke akoi ne khandok da ko masidagi da akoi gi a first group of latest cookie arrival ko sida akoi gi Captain Dun iramba akoi gi page 69 to 233 sida elevation hapsare akoi ne ko elevation 450 ko akoi gi akoi ne lai ba si valley se akoi gi foot hills ni plateau ne ba ko valley na te ba se plateau ni akoi gi Loktak plateau sina Loktak su plateau ni Bangai range tagi akoi gi Sasampur gi Bangai range tagi Loktak wangwi helin Loktak tagi Imphal wangwi helin akoi gi foot hills ne ba ko aduna elevation hapsare se elevation 4500 serial number 1 laira Cookie village Bonlon adigi clan Hokip house number 10 inhabitant 50 fighting men 10 transport coolie 10 pay 72 sumai laira first group of latest cookie arrival adigi second group of latest cookie arrival aduga maruina akoi Kogruj da cookie taram deba akoi gi lublakpa akoi gi koireng haina akoi gi ningthau da firewood supply tawno ba koireng khun ahum khak yum ahum khak taram me ba koireng ai je akoi gi naga nate akoi gi cookie nate naga ne ba ko moina cookie de singsan gi wa ne ba cookie leram de aduga akoi gi first group of arrival second group of arrival 40 plus 37 77 cookie bona fide refugee village in Manipur till 1886 Captain Dun gi matungina 1886 fawda cookie khun lerami only 77 khaktane ba hujik khun lising ahum hele hairi mari sudore hairi ba ko adigi census yaw da mayam su leire ko si leire aduga akhoi gi the correct number of cookie were never more than 6088 in the year 1881 Captain Dun gi matungina ngasai gi 1881 bawda cookie lerami lising turukka marfugu nipan khaktane ba sidagi da khoi Captain Dun gi se moina kom koireng siru sothe tarau purum moyon mongsang anal phunal maring khemte hiroi lamka moi trom doise all cookie na hajalam base akoi no khantoe moi sing sidi all cookie nate moi sing sidi khoi gi indigenous people ni present naga group ne na ko aduna moi gi sabsaba number si lising taruk ka marfuni pan khaktani in the year 1881 da aduga India da mars taw matam da cookie akoi gi moi gi khun leiri si 250 village layena takpirame adu moisi akoi gi Budasandra Maharaj na akoi gi Shillong da merger agreement sign tawroga halaga mathwai nungai dana leiringai sida moi hokip akoi gi sasat khundagi moi cookie kenomung lae hai akoi gi samaga yankhai hai ko samaga yankhai su moi si mazal loaded gun nei de akoi gi nomoi asubi gum pairaga moi si lae aduga akoi gi Maharaj akoi Shillong chatke akoi nomoi kamna gi hai moi pai nomoi na kap da Shillong yau dogi type da ko adu moi gi main fear de atai na te ba India da tintar boidi government of India na cookie sing si Burma di tanthor ko adumaina moi su tanthor kadra na aki belai ba aduna moi na sai gi Maharaj sangune da Maharaj si khange moi gi kano se moi gi intention se adubo manga kudak tu mana pen da noi kari pami hanguda swaida konung maya da lai ro ko level lam moi de khar pibi na
ꯍꯧꯀꯤ ꯕꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯄꯤꯒꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕꯅꯦꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯣ Okay, adu hajik si ngasai bire old cookie aduga new cookie leire hajik at present da Manipur lengang na khang ba hai tare ko Manipur lengang na khang ba gejet te yaw ba cookie sing sina kana group sing no to naga da chalis na kana no da tung thambiyo ja do hajik jiki na leire po sida cookie khoi na ji khang da bam leire ba kom si anal si aduga si maring si paite si kari no hai ba gi khara magana khang ba khang da maming ta do mayam su leire aduna hauji ta at present leibada cookie group se si basina cookie ni aduga sigisna nagara chale to ongdung thambiyo ja ai thamjage ko akhoi gi cookie group ta salli bising si siana ai panjarage ko cookie da salli si akhoi gi aimol gangte mar mizo paite ralte simte sukte thadau wifi jau adagi any cookie try am yaure ko adi mate moi singse moi tarago humdoi se masi cookie ne ba aduga si thado cookie si ke amuk saplan am pathok cher ke ko mamang su pangre guite dongel sitlau singsit kipzen adagi hokip songloi hangsing tokthang lozem adagi tuboy saum khulou lupho lupeng misau mate baite lungdim ngailut kinlung insun jongbe lungkim lenthang thangjio Sangsan, Langum, Goyungta. Masi Yamani Karasu Kangwani. Oh, I do the Kamwani, the Wakun Hekanabda. I'm Molsi cookies and Dura, the Nagachim Dura Karisington. I'm Molsi, Moisi, Manipurgi indigenous people Martin Nate. Can you the Mois 7 clan like Teva? Akogi Manipurgi indigenous people Naga was it present Naga group Akogi Kungo Humdoi Laidana, city indigenous people never. Can you the Mois 7 clan labor? Moisi priest among the home lady? Was immigrant Nate? Adu hojik hol 7 clan lay bise asi masi indigenous people ne ba adu ga ngasai gi aimol hai sidi moidi akhoi gi Burma gi akhoi gi Iravati turen ma pan khun taram badigi vacation reg matam 1757 da Burma gi ningthau yu ungjaya sina lan tarap ko da moi yoro ga lan tar e ba Okay, aduga hauji akhoi kom si nagara chandora kukira chandora ji ga chobule khoi khara khang ba ja dai adu ai hai jage ko mai je akhoi gi indigenous people ne masi akhoi gi present naga group ki menung san ni kaino di akhoi lai hakti hong lai ra ne ko mai se ibdo wangre na anal lingol sangnu lai ma lawra pok ma sa ne bi akhoi gi kano lai ne phok te lai ga proto sum lai ne ba ko masi khudam abu mantak ki kong kangu no ibdo wangre ira saba adagi ibdo nung sabi ira sabagi khudam leiri ba aduna habiyo akhoi gi hojik present naga group ana akhoi salai tere leiri se sidi akhoi gi homin kamin rakpa mao haiba maram haiba kom haiba koireng haiba siru haba sothe haba moyona ba mongsang haba kabui haiba maite ye sidi hana kol maming na te ba ka moi sidi akhoi gi khun hongdok hongjing tawna bada amana thonjana ba maming ne ba masi akhoi gi bellies de mi leram de ba ising atane leram mi se ising gi level se makotna somda ngapum jingin na romene somda sangai thel yoromene ising do lai rabne na akhoi gi sangai me ama ising thakadegi akhoi gi thiendana lai adi grouping to lai thiendana lai na sangai thel lain kauri ne ba ada akhoi gi sugunu ham aina sugunu nungthong gi kilometer amugu makren chatharaga singnu hon en lai se asai sugunu ham na khara tong khapa jaga oiram majani da khara tong khapa jaga si matam da akhoi gi Burmese plate ka Indian plate ka tectonic plate ani se sliding tawba takhai na ba thengai na bidigi ngasai gi namdagi dana singnu hon aina ising je sithagre ising je sithagaraga a Burma da tare khwadi ana kang ise kangpokpi mathang da kangla tongbi valley da kang yan kang ise Imphal kangla sine ba ado akhoi gi khangkhui kep lairi Tharon kep lairi Songbu kep lairi adagi akhoi gi Tamenglong gi akhoi Lungpha kep lairi Jogji kep lairi Khopulang kep lairi ko adagi hariba kep mayam se human habitat kep ngak tane ba ado Paleolithic period old stone age gi period ta akhoi gi forefathers sing se kep ta lairami ne ba adagi akhoi kawru gi ikona chawam leidina ikona chawsim na ka thian mayam leidina masi ihan hana khun tholai ne ba masi khun thole adugo khun thokpa simatu ising phangba mana masing phangwa hum hana thok ta ne ba masi khun thole aduga chaili sing kolum dogi mamangda kawru gi yagi soruk phawden se hongdar matam de mi je khulling ba haire pamlo u ba haire yum sa ba haire ba phawden ne ji imoinu gi funga yum nari ba salad gi sangai mum nari se lai khundin ne lai myam gi secretary ne haire ba
mase akhoi kanglai haims lairon dia uda kawrugi phauden loimom chara phau houni mapandi thang hingangoina harau se hek tak tamapung tamna satpene ne yauri ko ado akhoi harau thenda kang sogon kangjai sanagi begi maje koi sogon kangjai yeyugi adigi lai harau se sida hogdoi haine ko sumba mayam ma leire ko adigi akhoi gi ising kang thagina kang pukbi kumthare adi kangla tongbi yaure aduga akhoi gi kangla yaur kumatam dri akhoi sabu saba hira kumthara bane ba aduna akhoi gi kangla gi pakhang bi lai sangama sari se asigi mayada Kolkata ki scientist kango ceramics and glasses research institute haeba moina phut mapan gi inchini pan ne phut tarama to hene lu doctor ga yeng matam da wood jailem yum sagri umate posar pange posar se mase thermoluminescence system and scientific dating to matam 20,000 years before present haeba China ki dimo gi professor Jialan paun ibilarik early men in China da moi sahi lising trate ten li de 17,000 years akoina sahi lising homari liwi hele ne haeba sigi matung da amuk akoi ge Dr. A.K. Sarmana sekta gi irin mapanda asibna sinaramba kon lik utensil bon tripod poster mayam phangeba hariba tripod poster simasi scientific dating to matam da 10,000 to 15,000 BC haeba ojako manu wangu ina pasinga no poket ha mi masi khundagi phangeba tripod chapung pan se siga de khoi gi kaino gi ukul district gi longpi na traga nungpi da phangi se samane hairi ko masi scientific dating to matam da 10,000 to akhoi Neolithic culture 5,000 to 10,000 BC hairi ba adui taragati akhoi civilization se lire ko aduna akhoi nongda laren pakhang ba 33 AD da pale se maji hindu ni semjalam bane ba kaino di moi hindu gi moi scholars ne iri ba Mahabharat Ramayana gi wari se ngasi gi sai lising ong gi mamang ai 1500 BC mamang gi wari uin tawe ba aduna akhoi gi Mahabharat ki akhoi Arjun gi Chitrangada gi bibrar ma jam sing haibi anu hono da nongda laren pakhang bui wari se moina 33 AD da puthara khibne ba puya wa koklon hilen thelen chala amai lon pukok puya da mai chau mangana wari lir ga tahli ning thogdo nga sapa ning thogdane ba nga sapa ji thoklok thomoi nongda laren pakhang thong puthara bane ba nongda laren pakhang ba the story of nongda laren pakhang ba is not a history, it is myth. There are 7 incarnations of mythological king ipu atho pakhang ba. They are Kenawa Pakangba, Keklawa Pakangba, Tubiran Pakangba, Yangiran Pakangba, Triptukong Sang Pakangba, Nongdala and Pakangba, and Yangi Pakangba. She Laiwari neva. Laiwari is 33 Diputra Piabro. Kaino de Quigi, Great Wallop Sinas Harris, 7-6 BC, as I never go. Oziki, India, Neko, Visida, Alexandra Landar is 26 BC, Side never go. Sigim among the Greek, the Rome da karida afawa philosopher mayam pokra ne Socrates Aristotle adagi akhoi kaino ga na ko masi pokri besing si pokra ne aduga akhoi sida 33 AD du bo akhoi gi nonglum dagi ko laga akhoi gi pulai rom na maya da umma pora ga nonglum dagi akhoi mama lai nung ya bi na ko laga nongda lai pakham bo ole so it is not a history. Sidi moi samjal lak bane ba aduga akhoi gi ising kang thagi bidigi akhoi gi tangkhul ga singje hana akhoi gi khurai haideng da khulai pung hairam me hai ba imuinu gi akhoi gi ahong pung lai na hojik moloi mayang lai sangare matiem khata akhoi gi kanu tor ga lai da akhoi gi imuinu ahong pung je kaithen kar lewak chawang ngawing nungai fe lai ne ko lai be sing sai gi asigi awang thang masok se khulai pung hairam me ba hana adu khurai di moi tangkhul na khunna chau ba hai bane ba ko asida moi se settlement torom dagi due to hit in a mosquito sai kangsi ising phata phangin awang ba kagre singda sum ka ge dana sum chat ke dana ango singwang ma mitei no hungnong pok thong ai se masida khoi gi ta khok sa ba haiba singkharul chong ba haiba tangkhu go ni pam le me ba haiba spare dance haiba tangkhu haiba ni pa se maming lorga tangkhu lein kau gi ne ba adagi sahi lising gi matung da khoi gi manau ni pa singkharo ong sa pok thi ba se me sakre ada mayam sing gina halakte na khongul lir matam da akhoi gi tangkhul call it okpokpi jang sai ong masa selera me ba phare noi tam da leitar boide hayeng mera ba tha nongching chu da lesin nong phai thang da matam sida tam digi mai tharo mai jau tharo matam sida na yam akhoi noi bi hingi haiba khangge na hai re ba mera tha nongching chu da lesin nong phai thang da matam sida tam digi mai thare mai jau thare matam sida chingdi mayam sing sina ure adagi moi gi lon da miti hai re ba I think asagi mai ure hai bane ba adanga sagi the word miti is derived from tangkhul's word miti in their word miti means the fire is sin ko mai ure hai bane ba adu ko na mai the
hai hiwane ba ado kabui hai je akhoi gi sarang lai sang theng gi pukok lamning sang sing chala kabu sing ka lamina ngi da akhoi gi sandang sen ba satki ba moi gi lon da ka pui hai de kauren pui hai de poithok ra thadok ra sandang sen ba satki ba hai bane ba sarang lai sang theng gi pukok lamning sang sing chala ga kabui oi gre aton manau nungu yum thang ba sina horok kon thang oi ho gi wari lai de ba aduga sai gi mera tha October tha ko nongching chu da ba laisin nong pai thang da ba sky je clear blue sky oi matam sida tam dagi manau sing sida mai thare sing ding ma sing ure mi ti ana moi se akoi nau hingi mai ure na hai re ba ko matam sida ching dagi pan mai ren lasing pura kum dharak ba hujik ching mi na lasing putok lep khre dana ko adagi akoi tam dagi phau nga go ona ba sing mi tam mi pulaga hau song se mera hau song bai na pangtho mi ne ba masigi nungo be thamdi lai pung thok taret lai nura taret ira la me ba aduga akoi gi nongo wi saren challe ba yok lining thau maitreng lining thau santhong lining thau kongon lining thau adagi likla laima liwa laima minu laima hide laima torei laima na laipum tok taret lai nura taret lai ne ba masi ira lai ne nongo wi saren challe ni leba irang hogdana ba na masi pamai pe ta to khara to re aduga amuk makha sa tharak pada hujik amuk khara tawra isne adu hujik mera hoksong matam da laipum tok taret lai nura taret su ira tre nongo wi su saren chandre kabui ne ra kaino khoi gi yenghong tambar ba kaino manglela adum loi challe ko yam da hom thambi uza to physik sia khuna muk yam na khangning bam lei samyam khang de khoki native people lai sika khoi indigenous people lai sika ani gi khena bzi kai no native people na kai no adu ga khoi indigenous people na kai no masi gi khoi wahan toksi khanga da ba yaw ri sai daw da siki define to you native people na kai no adu ga indigenous people na kai no tham indigenous sai di akhoi gi la ga lai rab na ta ba hana di honu sum lai jarak ba ko ase akhoi gi India ki context ta indigenous people sang sai haijagre na ko adivasi sing se hana lejaram ba mafam sidagi adum lejara ba kangu do immigrant na ta ba laga settlement tor ba na ta do adu indigenous hai ne ba aduga amuk native aside khoi gi magi birth root ko mari laina ni ba kaino di khoi gi Bengali sing se Bengali are native people of Bengal ko but Bengali are not indigenous people of Bengal adagi khoi gi Punjabi are native people of Punjab, but Punjabi are not indigenous people of Punjab. Magi bat utuk mari lena native bise. So all the native people are not indigenous people. Mari di lena ba. Adu khoi gi native people khudimak indigenous people di oi de ba. Se India raga khoi gi loan digi mayek digi digi script digi culture digi coins digi moi oi thokre ko. India gi native people kanano haitar boi di are Hindu singje. Moi oi thokre moi ni hai ni ba aduga akhoi gi mai lam dugi matung ina dum native indigenous sai dum sinai akhoi gi Australia da di indigenous people moi di kya haina de aborigine people ka na mai haina ba adagi America da di indigenous kya haina de ba native American kaino di America se akhoi gi Italy dagi adagi Britain dagi Irish dagi di mai ama Switzerland Europe di mai ama sangsela lai khun ta gi ni moi se native American adum mono ina pamjai ba aduga akhoi gi UN so moi definition pi da kaya make seng pi de indigenous people lai se kanano ise ado India so kaya hiding de indigenous people se kaino di moi natta ni na ba ko moi di native people di oi ba ko aduna ma sai gi native ai se ga sai gi indigenous sai se ga indigenous da ga sai gi moi liba mo heli ne ba ko kana mo khang da native sa mo libo kari oi sum khan ba ni natte ba ado mari di lai na ba aduga native khudimok ti indigenous people di oi da ba Okay, so the Makata since the Kui Handaxi Kui Anglo Cookie Wargi Matansi Achoba issue Moy, Aduga Koiki, climate activists Amorbali Cyprian Asu, MSA, Ministry of Home Affairs, Tokanda Sokoigi, Anglo Cookie was a late having of Aduga, and the fabricated Oiba history may am equally Choba issue more than size the Anglo Cookie Wargi Matansi was Agibakari. What Anglo Cookie War Haisi Tokiva late go. Masi moina lana isan mani moina lana isalabi maram de moisi akhoi gi freedom fighter ni moisi mighty British Empire mathakta lan soknarami ningkha tamba phangnaba haibe yanaba moi samjala kune ba British record loi le ni government of India da record loi le ni adu moina akhoi gi sipoi mutineers ma ama hathibi wari dilai kuki na ko akhoi gi British ki akhoi gi chanda baina leidina ko adu mudi lai adu ngasai gi Moisi 18 khoi mitai male naga male sing khoi French group na phasol or chatle ko kuki di chal hok de ba
ko moina British ki political agent J.C. Higgins ta lupa lising amaga satret pi ba adigi akhoi gi 3 gong adi senbung ahum pi ba adigi 1 mithun akhoi sandangam pi ba aduga moi se laitha le horaga akhoi gi mitai mel naga mel singna akhoi gi lan chatkhri ngai da ko maitai di yaudre ko akhoi gi naga nupi ngang mayam hathi ba asi moina akhoi gi Anglo Cookie War aidana moina puthor puwa ne ba ado ai matang pathok cherke moina akhoi gi hathi ba kano se ko administration report of the Manipur state for the year 1919 chapter 1 general and political ko sida moina hathriba sahi se hathri se hathkiba mi masingna 193 adigi 21 missing ko asai 1 2 3 ai thok pathok cherke kasom tangkhul village hathri se ko ngasai gi sahi sida ko 45 heads taken adigi langdang mai siru village siru hathri se 35% kill and the 4 prisoner taken Ngarian Kabui Naga village Bisnupur samna kandani ko 4 men kill adigi Khongakhul Kabui Naga village 26% kill 13 missing mang risum halam madong ni phumjal madong ni moina ko adigi Kharam Palen a Kharam village 35% kill adigi akhoi gi Pungsang Chingmai Khuno a Kabui Naga village 21% kill adagi akhoi gi Kwakta a Mahmudan village Manipur Valley British na Mahmudan harme pangan jingse ko 6% kill pangan jutaruk hale ba Kwakta da lo khoi le ra keno moi tarum ja hale ba adagi Moho and Tusem 2 com village lying close together 10% kill punna halisi 193 adagi akhoi gi 21 missing ko asi makhoi gi halisi mo Anglo Cookie War ne puthok ko yabra sidu sunate moi halisi matang puthok jerake ba ko ada akhoi gi administration report ko akhoi gi 1888 ko 1888 masina akhoi gi tangkhul village ni ko karai de leiba village no ibda masi administration report yormi ni ko sipong ai se ko masi sipong je akhoi gi Gazer of Manipur sida yaurisi captain duni iramada a Tangkhul Naga village of which little is known in the next valley to the east of the Somra basin or Ango Chingwang udani ko there are said to be about 300 houses matamduda akhoi gi yum chahum leiba ji ko asabu khunne ba mi lising amen leirabane ko the country is covered with forests but there is a good path to it from Somra ko it lie on the most direct route from Manipur to Saramati hai ko admasi akhoi gi Manipur gi lam oirame Manipur gi lam Manipur da tax ka ba oiba sida moina hatki bisi akhoi gi maitai athoba ahum ko bola ek to si yauri ko ada sida akhoi gi ai kano da pajar ke akhoi gi kano sida akhoi gi maitai athoba ahum ko ba lairek sida si yauri adigi si administration report destruction of Sipong Naga village by Kuki ko Sipong was a part of Manipur in the northeast boundary of Manipur. This village was completely destroyed by the Kuki of Sasat towards the beginning of 1888. On receiving the information, Major Sursandra Sen Chongthamsa Angangton ko Major Nilumani Ayapuren hagedone akhoi gi kanu awapana ba haitare Ministry of Burmese Affairs ko asi akhoi gi awapuren hai with 200 sepoys on 6 November ko 1888 to defend Sipong, but Major come back after 10 days on 16 November ko 1888 with all authentic report he collected that Sipong was completely deserted and the Kukis collected all the belonging of the Naga village and went to Sasat so as to punish the Kuki. The Maharaja sent his younger brother Senapati Trikanajit under him brother Pakasna, Major Samu Singh, and also Major Songtham Nilamani on Monday 10 December 1888 with 1,000 soldiers. Meitei army defeated Sasat Kuki and captured Tonghu ship with 20 prisoner, rupees 800, 1 senbung, 1 tax, and came back on 5th
January 1889 hairiba. As trial as usual and shamelessly, Kuki again promised of loyalty and honesty as servants of Mitei, and the noble king released them on 13 March 1888. We thadok pigi neba. Si laire, si the hali si mi sanipan 800 and a haleva. Si laire, adagi asigi makata rapada, akoigi kano si da akoigi 1893 ko administration report akoigi the administration of the Manipur state from 13 September 1891 to 15 May. Sidagi da akoigi Chingroi ko Chingroi si akoigi kano moigi angami singna akoigi swami haeba. Swami aduga akoigi Mitei singna adagi tangkhul singna akoigi Chingroi haeba. Sida halisi in May 1893 the Naga village of Chingroi was practically effaced. Pura mangta hanbado ko by cookies ko 99 men and 187 women being killed, and only 52 men and 70 women and children escaping haise. Somda kabui lising amaga sahum hale tangkhul somda lising sip safar se kabui ki tangkhul gane ba ko nupi ngang mayam hale lising ahum mena hat ki ba moina. 1992-34 Naga Kuki class di moi official record ta mi sanipan ga something ko moi gi jalengam ne yauri se ko ai paroi ko adu moi halidi moi ne Anglo Kuki war ne na moi na leibi ano hon of the moi ne lam lowe ano Naga gi lam lowe ano hon of the haliba akoi gi kabui ne tangkhul ne siru ne te jati mayam hat ki dina ko mi lising hum hele ba adu gi akoi gi British administration akoi gi report loina bak lairi ko 1867 dagi iba howuduna 1945 gi loi leiba khoi ada loi yauri ba sini adu moina si la nei sidi akoi gi war ai sidi Anglo Kuki war ai sidi wa la nei sidi akoi sovereign country amaga songna base war hai nei ba moi sovereign country kai lege moi territory kai lege 1961-71 the district boundary khai gi bidu moi international boundary ne hai bia bro moi delegation thaba Naga delegation thaba ga hairi delegation thaba is country amna country thaba delegation thaba hai ni ba district ne moi gi di aduna moi gi ngasai gi Anglo Kuki war haisi leite adu masi akhoi gi British ki administration report ta yaude ko adigi darbar resolution da yaude adigi geje solai British period ki adu yaude Anglo Kuki war ne palam yaude pansu pande lano thokip se leite akhoi gi Mitei male Naga male singna French crop and first all chakringai da kulai paido nupi ngang kanbiu haibo ngam da mayama hat ki du moi ne Anglo Kuki war ne puthor pa ya bro Okay, adam sulu sile oda lo shalak pada khoi na sari khanna kan sida am phajaba maruena Kuki sing de kamai la ke ba kamai na kundara ke ba Naga sing de attack tau ke ba hat ke ba khot ke ba Mitei panghal yauna hat ke ba khot ke me am jaure aduga khoi moi si Anglo Kuki war leite habam su leire aduga ausi khoi na keno si tribe sikarino khoi na habam chang se what is tribe sikarino tribe sikaram ba cheng da ke habi su sai su mar amadavdi pangre khara in detail ne depth in depth kun chang na bona da what is tribe what are tribes masi karino jung thambiu za khoi gi masi chamber dictionary ko website dictionary matung tribe is a group of primitive clan under recognized ship hai ba aidi akhoi gi ango mangang nuang khuman leiri si masi primitive clan ne ba thain de hong leijara ba khoi gi ko si tangkhul le leiri kabui de leiri kom de leiri koireng de leiri ko adi maug de leiri maram de leiri adi tarau de leiri purum de leiri thangal le leiri ba asi tribe me chumme ba ko aduga akhoi gi moi si salai tere leiri ba adu mai ship loi leiri dina salai me am du ge angom ning thau mangang ning thau luang ning thau khuman ning thau leiri dina hai ba sing du gi ning thau sing do ngasai gi primitive clan sing du gi ship ne ba asi akhoi gi angom gi na Imphan turen wang kong mai rom gi dan angom kanglaw kunu ngoira mini ko adigi akhoi gi mangang gi na akhoi gi Imphan kangla da ko hana sarang lai sang them palame adigi khanga mong pale ko na sei lising ani ga akhoi gi samri songa mu se akhoi gi mangang na pale ba sibune akhoi Mitei na akhoi Mitei sagala ise ko moirang gi na moirang kangla gi da khuman gi na mayang phan pum na saida
adagi khangan bangina khoi nungu sunu yori ne asai di palam beduna ko sarang sang themina wangoi da luangina luang sam kanga da ko sibu khoi gi primitive clan mem du gi sip ne ba khoi se ko aduna mitei a tribe but not listed in the schedule list san beduna schedule tribe chanda beduna akhoi gi tribe akhoi gi Robert Brown ne iramba like statistical account and native state of Manipur ko like mitei tribe ne iramme ba Captain Dunna even like guest of Manipur mitei tribe ne iramme ba aduna mayam amna khoi gi mitei tribe ne haramme ba ado khoi gi 1950 da khoi gi Hindu fanatic karana ko asai gi Arjun gi sada ne de khoi gi khoi gi Chitrangada bibhan ma samsung me hajilo khoi di general lo gi ne khoi di tribe gi na te khoi gi lai ko hairu de gi ko asai gi khoi si lana sakhi ne ba aduna khoi gi intellectual mayama IS phangdowa IPS phangdowa mayama loi hadok pi ram ne ba ko khoi di awang ni chawkhat lo ni adu ne tawru de gi ko sumaina la ki ne ado how hai se how hai ba how hai de horok pham how means origin cookie the how hai bi ate ba kainu de mo si de horok ku na te ba cookie dum hai ge dong ne ba sine aina thamjani ma jawa okay yam ngai thank you so much odang si leng birak tana dum ba koi Elite TV ki special talk Kanana Kanano hai si koi paring line chathare kini ahan bagi episode ne koi cookie sing kamai lakhi kamai na horaki aduga kamai na chadanok da leiraki aduga khoi sti englo cookie war thokpra thoktabra haimna chingma mayam mo population kamai leiraki ba mogi karom de horaki ba du yam kumna merik chumna ton ba akoi lairik sing ojana pabiraga research work toraka madugi phama ko mayam du thambibugi damak thank you so much oi makhata na su khoi ton ba oja sing unajaraga khoi naga sing kamaina reki khoi leriba nepali sing kamaina khundara ki hai mayam sing je khoi ngasi gi miron na khang daba ya daba aduna ton ba lairik te yawu sing du ne hekta haijen ba ya daba proof evidence witness mayam do documents mayam do pura kan ne khoi khoi sandok chari basi Kanana Kanano to khoi parinai chathe jage thank you so much L.Munindro khoi gi studio de lengbirak tana ojana siwa tungan ba cookie sing horok pham kamaina leiba cookie ji kanano karai bu chali nada ji kanano haimna sing mayam thambira badam ta ojabu hanna thaga chari makha na so khoi sigi paring si serious line chathe jara hona jage thank you so much oja thaga chari asigi de dum ba Elite TV gi special talk matang selection jare mathang gi episode ta akhoi amuk ojaga unajara kanda karam ba Kanana Kanano haibsi khoi makha na thamjage asigi di kainana bething ni jari pinebis